Hello, namaskar, bekkunore. Te icche mui jidikke guri announce gojjong, Facebook Live-ot ini hodokkani guruttopurno hoda hom, te se bepare mui presentation-an dibatte icchung. Mui je jinissan mone gorong, siyan olode jara sunor ikke ba jara poredi sunibagi, icche je announcement-an ba je presentation-an guribatte jangor, siyen Parbotto Chottogramo manuchunotte, specially Jummoun, sidu jara Adibasi agon, ebong Bharotot je Chakma jat age, taratte iyen ekkan oitihasik din. To oitihasik iyenor ortho noi bek jinissani successful. Oitihasik olode ekkan karonotte je bishoyan present guribar jangor, siyan olode unprecedented. Tumi hoito dekko, mo Facebook page-ot ba jara seyo, siyan olode gelle hille Tripurar je Gomoti district age, Gomoti district-or Deputy Commissioner, India-t jibere district magistrate hon, district magistrate-e gelle hillettun duri ejette 28 tarik February porjonto redot curfew jari gojje. Se curfew-an belle 6ta hoite redot ba binye 6ta porjonto thebo, 12 ghontatte. Te je karonotte curfew jari gora oye, siyen olode Bharote tar intelligence input peyede, Jonosonghoti Somiti, obviously bana Jonosonghoti Somiti do oi no pare, haron Jonosonghoti Somiti loge Parbotto Chottogramor onno group-uno do tui hono differentiate guri no paribi. Te Jonosonghoti Somiti, Rohingya-un, ar Islamic je fundamentalist-un agon, tara Bharotot sumibar chesta guri paron. Bharotot eni tara chorachalani guribak, onnanno crime-ani guribak, ebong Bharotot tara oshanti felebakke. Te siyeni rukebatte Bharot sorkare curfew jari guri di, ebong Bharotot je area-nit curfew jari oye, siyenir opposite side-odi olode Soboleng, jiyenit already Jonosonghoti Somiti manuchun agon di, already mui mul kissukkon agedi potrikate pojjong, Bangladesh Army-uno icchon, plus Bhogoban Tilar opposite side-odi jiyeni age. Te Bharot sorkaro idu je specific input-sani age, sei input-sanittun bajibatte ba Bharotore rokka guribatte Bharot sorkare ei nirdessan ba curfew-an jari gojje. Ebong je curfew-an jari gojje, siyen Bharotot bek potrikaanit, national potrikaanit kenema utte. Te se potrikaanit Jonosonghoti Somiti bade, Jonosonghoti Somitir gelle bojor 7 tarik June-ot je 13 jon manjore Tripurat arrest gojjon Tripura police-e, se jinissan mention gora oye. Te first mui je hodan hobar sang siyan olode, dejottun hoito onek manye plan gotton, bile Puchangaring ole Bharotot jebong, te carefully sollo, agor din nei. Ei karonei historic je for the first time Bharot sorkare Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitire Rohingya unnoi tulona gorer, Islamic fundamentalist unnoi tulona gorer. Te diyan karone mui hoi pangor, ekkan karon olode national news-ot hitte dong. Hono ekkan jinis hole Shanti Bahini unor, Jonosonghoti Somitir manuchunor ekkan jinis olode siyanore ure dena. Ure denedi nijor kedarunore bibranto gorana, nijore jahir gorana. Jedok tara ugure action oi, tara sedok bej dok degan, tara sedok bej nijo iyen jahir guribar san. Ei hodani hono ikke hoda noi. Mui agedi hoi dong, October 10 tarik 2024-ottun dhuri hoi ejongotte, Jonosonghoti Somiti te judi situation-an read guri no parede oi, tar biruddhe first-e norome guribak, se poredi gorome guribak, se poredi chorome guribak. Se stage-an gradually ejer. Tarar manuj arrest odon. Agartalat bek jagaganit tara raid oi. Tara mone goronne ekka guri de paribak, aro ebak, no togebak ki, siyen no jotesto. Tarar ekko dibe manuj jigun agon, specially Jyotishman Chakma, Bulbul, aro hoyekko manye tara jekke indi undi information dibakkoi. Tara mone goronne tarar birat connection age. Ekko agency-tun bekkunor information lage. Kintu siyan hono policy noi. Te ei je situation-an age, tarar manuj, tarar jibe bidesh montri elo, sibere police-e hinamai pick up gotton doi, Bangladeshot deportation guribar sadon. Ek ekkan jinis, jini age duri hoi dong, siyeni oye ses porjonto, tobuo tara hobakke ei ghotona-ani noi. Te senotte mui je national press-ot jiyeni ecche, sei jinissani tuli tuli dong. Je iyan hono mije hoda noi, iyan hono baniye hoda noi. Te ikke proshno-an udette, ami ei situation-anot hene lungi longi? Ami ei situation-anot lungi longi de, do iyen dirgho kahani age. Se kahaniyan olode Bangladeshot je sorkar bo ecche, se sorkar bo olode ekdom Bharot birodhi sorkar. Se sorkar bo North East India-re bhag guri dibatte porikolpona gorer. Se sorkar bo Lalmonirhatot kinambai China-re dinedi airport tuli dibar sar. Ek ekkan jinis Bharotor biruddhe. Te siyenot songo der ba inputs der, sibe olode Jonosonghoti Somiti Sontu Larma. Sontu Larma baddo hitte, te jekke opportunity elo, te sekke regional council no sare. Te emon obosthat age, te judi tare je hamani diye oi, bari kachchani diye oi, se bari kachchani no dile Bangladesh sorkare tare any moment pick up guri gurai jelot nibo. 2015 hoite Asaduzzaman jekke Home Minister age, sekkettun dhuri report age je CHT Regional Council-ot hono audit no oi. Te ki audit-o gora potto noi, tare dhoribar ole. Te in a way se jinissan baun. Tumi jara amare Facebook-ot follow goro, latest je inputs ani age, ba onnanno hoyto onek inputs age, mui se jinissani hoi no parong. Mui je jinissani mui inputs piyong, ba more jara share gojjon, specially Jonosonghoti Somiti manjottun, siyan olode December-or 9 tarik hoite 11 tarik, Cox's Bazar-o sidu, Sontu Group, ULFA Paresh Baruah, ARSA, plus onnanno je Islamic fundamentalist group-uno agon, Cox's Bazar-ot 2 din marathon meeting oye. Te se siddhanto hi oye mui hoi no parong. Mui just bana ekkan jinis hobor pang. Bana Pakistanor ISI loi ba DGFI loi tara siyot ham no gotton. Tripura indiyo tara November-o sindi ikko aro Chinese anyon, jiber identity ekhono clear noi, Chun Kit Leung gurinei guri anyon. Se Chun Kit Leung-oreyo tara Bharotor je sobcheye sensitive area ni age, Gondachora ba Karbi Anglong, jiyenit hinam disturbance soler, se area ni tara nejeyon. Te ikke jodi siyeni goronde oi, te Bharot sorkaror hi upai age? Te amattun je jinissan buja poribo, se jinissan olode bana Chinese agent ikke tara Tripurat, Mizoramot, Arunachalot borebar sadonni se jinissan noi. Tara bana Pakistanor ISI loi desot ham gurinei guri tara instruction ani idu paladondi se jinissan noi. Siyenir baireyo aro tara hodokkani goron. jiyeni Bharat sorkare investigate guri gurai hoito criminal evidence no paide, prosecute guribatte, thanat case dayer gurinei guri court-ot ninei prosecute guribar moto hoito Bharat sorkar idu evidence nei ba Bharote siddurot hinamoi proyojon mone no gorer. Kintu Bharoto idu ei jinis ekdom clear. Siyen olode PCJSS Sontu Larmar group-e drug smuggling-ot jorito age. Sontu Larmar family manuchun, jara idu JSS-oi represent goron, tara drug smuggling-ot jorito agon. Tumi sinte guri so, Tripurattun Jonosonghoti Somiti manuchchune baki jinissani sara goru porjonto nejan. Te goruunore idu deso manuchchune tara pujon. Jar je ekkan biswas, oneke hoito hobak goruunore hitte pujon. Te bohut indigenous tribes all over the world tara nature-ore pujo no goron, goron do. Sen ekkan biswasor bepar, tara goron, goron. Te Jonosonghoti Somiti manuchchune sei goru pachar porjonto deshot goron. Te ikke jodi idu Hindu rastro thai, India jodi thai de oi, te jodi dege de oi, ISI loi ham gotton, gorugun bejodon, jigunore tara hina pujo goron, drug-ot tara business agon. Thik age, siyen loi hoito ekhono porjonto court case noi. Kintu enough material do age, ekkan conclusion-ot lungibar loi, je ei Chakma unor ei organization-no, je organization-ore Chakma netritto dedon, sibe Bharat birodhi ham gorer. Siyanotte hongotte ekkan historic. 1947-ot ami siye dei Parbotto Chattogram-an dejot tun no jeinei, Bangladeshot no onei, East Pakistan-ot no onei, Bharotot bora ok. Ar 72-t jekke Bangladesh independent oi gelo goi, 71 Liberation War-or poredi. Sekke hoite ekhono porjonto, Sheikh Hasina porana porjonto, Bharat sorkare Jonosonghoti Somitire sahajjo guri ecche. Te se jaganot Jonosonghoti Somitir prize dilo, prize dilo de olode Rohingya un hene pade dibo. Te plus drug hene nibak. Plus Indian khanot dokke insurgent iye guri dibak. Tumi mone gorotte Rohingya anana ikke, Rohingya anana ikke noi. Rohingya anode se agedi yo hinamai investigation gora oye. Se agedi hokke investigation gora oye. 2024 sindi Tripurat monot age ni nei, Marma ikke porjonto arrest oye, hiju Musulman arrest oyon. National Investigation Agency ye je human trafficking oi, se human trafficking ani check guribatte ekkan criminal case oye. Sekke Jonosonghoti Somitir nam icche. Tara je Rohingya un. Te Jonosonghoti Somitir nam hitte? Ar Jonosonghoti Somiti bade do Tripurat, Mizoramot, Arunachalot, idu ami do onno hono Bangladeshi organization no degi do. Te obviously ja idu anti-Indian ham or, siyeni gorer honna Jonosonghoti Somiti. Te ei je Rohingya unno je tar ek mare, ek somare club gotton. Je hodon Islamic terrorist un, Rohingya un, Jonosonghoti Somiti manuchun, te jehetu Jonosonghoti Somiti do lega no thai, ta loge bagiyuno gulo jebak, sigune gotton, te ikke hinamai Tripurat curfew jaru guri dilak, redot ole 6ta hoite binne 6ta porjonto tumi iye nuariba. Te senotte Tripurattun indi undi hi hodonne jodi border cross goronde, be careful. Te historic se jinissan olode last 75 years ba 79 years ami je chesta elong Indiat, amare iggo manye just bana chair-anot thebatte Sontu Larma te amare anti-Indian bari murai degela goi. Emon ekkan position-ot lunge goi, jiyot potro potrikat Jonosonghoti Somiti hoda ejer, jiyot Jonosonghoti Somiti somare somare, Jonosonghoti Somiti 13 jon manuj 7 tarik June last year-ot arrest gora oyon, siyanor hoda ejer. Te ikke Bharotot jodi hiyo jone potrika poron, jiune Chakma uno ugure hoi no aron, tara amare hi mone guribakke? Iyun Pakistanor ISI loi ham goron. Iyun Rohingya unnoi ham goron, Rohingya un anon. Iyun Islamic terrorist unnoi ham goron. After all, se jinissan do Deputy Commissioner ba District Magistrate-or gazette ba curfew order-ot lega age, jiyan bek national potrikat Bharotot udi jiyegoi. Te iggo amare jiyot sigon jat, Bharotot indi ole amare CC gi gi goron. Te se jagat amare ikke identify guri dedon de. Agedi do hodak Bangladeshi, ikke arokka upgrade guri dilo Sontu Larma group-o manuchchune. Siyen olode iun ikke Islamic terrorist-un noi ham goron. Iun ikke Rohingya-un noi ham goron. Je notice-an icche, se notice-anot hoi diye Chakma-une Rohingya andon Parbotto Chottogramor maddhomedi. Ebong iyan hono iccher input-or basis-e noi. Iyan agor input-or basis-e. Te senotte hotte iyan historic hittey. Othoso manuchchune digibade birat social media-t, "O amare Bharotot boro, amare Bharotot boro, iyan goro, ubon goro." Amar jador manuchchunor karjokolap hi? Bharot birodhi. Ar jekke ei jinissani huobo, jigune hodon Bharotot boro, Bharotot boro, iggo tu shobdo no hobak. Ami sthan loi no pari, ami sottoan hoi no pari, ebong je jinissan Bharotot national media-t report or, se jinissan porjonto ami hinamai lugebar sebong. Hobakke hinamai mije hoda holle. Ta senotte potrikani bekkani link dong, tumi togele peba, ei je Bharotot Chakma-unore nuo guri Islamic fundamentalist-un loi, Rohingya-un loi identify gorana, amar hobalot ekkan olode hala dag, ami identify gore loi, oi jelongoi. Edokke guri identify oi gele goi, Bharotot Chakma-unor proti je ekkan sympathy age, se jinissan sej oi jebogoi. Te ei jinissani do hono icche ekdine noi, ebong intelligence-or input do hono ekdine noi. Iyen dirghodinor intelligence-or input ejana poredi public notification dilak. Hitte agedi manuj 13 jon arrest gurinei guri hicchu noi. Tara gorani Nandanagarot ho, Poschim Noabadit ho, ba Nagisora ho, ba Gondasora ho, seni police-un berelegoi, raid gorlegoi, siun je mottuni tara jodi ekka guri de paron de oi, tara aro manuchune idu ene hobakke de, "Amar do hicchu noi." Iyen tomar gora sokto, publicly tomar biruddhe ei je curfew jari gotte hodon Jonosonghoti Somiti, Rohingya Islamic fundamentalist-un, iyen tomar gora sokto. Hintu Changma-une no bujon hine, sinit bokkol heya jan, te senotte hongor do. Chungkit Liyong dokke manjore, tumi jibar identity tumi no sino, Gondasora guror, tumi tare hudu hudu guror, othoso se manuchor amar information onujayi Jonosonghoti Somiti loi somporko at least 15 bojor agedi. Ar sibere idu birat donor mone gurinei uri Tripurat hinamai guradon. Te senotte mui je hodan hobar iyan agong, ami jat ijebe ei situation-an assess guribar proyojon age. Ebong iyano response, jekke mui iyeni ek ekka guri highlight guri dong. Jonosonghoti Somiti hi report dilo Bharotot? Jonosonghoti Somiti report dilo de, mui bile December majot Bangladesh jeinei je ISI loi dega gojjon mui. Siyen dilakke idur mane manuchunore report sorkarore. Suhas Chakma Bangladesh jebo, immigration department-ot hobor no paide. Mo passport tani dikke click gorle to 2 minute e jalle mui hudu jangor, hudu no jangor. Ba mui hi ham gorongor, hi no gorongor. Te ei je tarar Jonosonghoti Somiti, tara mone goronde mije hoda report dile idu Bharotor manuchune bichchot jebak, Bharot sorkare bichchot jebo. Tarar hono hoda hiyo jone bichchot no jan. Haron, ar tumi jodi mone goro de oi, mane Suhas Chakma Dillit tenete Dhaka jeinei je ISI loi dega guribogoi, tomar brain huddur, tomar level huddur siyen hobor pebai agon. Te sini agedi solle de. Ikke no solibo ar. Hitte North East-or interest, India-r interest. Ami bekkune, siyen Bharot sorkar ok, ami oi, political party ok, ami Bharotot jara agi, ami siyen defend guribonge. Bangladesh-ottun any aggression, Bangladesh-ottun any aggression, ami defend guribonge, Bharotiyo ijebe. Te senotte tara ei mije hodani loi noi. Te mui last-edi diyen tinen hoda hobar seng. First conclusion-an olode hi? First conclusion-an olode ami ei situation-anot kene lungi longi? Ami ei situation-anot lungi longi de olode iggo manje darai. Goda jattore last 50 bojor dhuri ne dhuri iggo manje jimmi guri thoye. Sibe olode Sontu Larma. Tar agedi ja contribution te to sat. Till 2024 porjonto ami no madi. Kintu 2024 or poredi jiyot ekko Islamic moulobadi sorkar Bangladeshot ecche, sekkettun duriyo bana tar Regional Council-or chairmanship-otte, siyot power-otte batte, goda tar party manuchunore jimmi guri toye, goda jattore jimmi guri toye. Ami bana iggo manyor te suffer guritte. Icche jodi, te jodi ei Bharot birodhi hamani no gotto, ami ei je Islamic moulobadi une, jigune amare dhongso gotton, amar identity sej gotton, sigun noi Bharot sorkare amare ekko category-t no borilun. Siyan te bana ekko manuj dayi. Siyan olode Sontu Larma. Haron te jodi positive step lodo, jiyen mui from the beginning mui jongor, ei obosthat no pollun. Te amone advice dile, tara se jinissani no sunon. Shanti Bahini unor, JSS-or manuchunor ekkan osubide olode, pittimit bana tara bujon de. Banye bagi hiyo jon hissu no bujon. Te tara hi bujon? Tara bana bujodon de hinamai tarar ei nijosso sartoanir hoda. Te ikke sei prosonge mui diyen tinen hoda hobar sem. First of all olode amar ei je Bharotot ar Bangladeshot manuchunor Jummo unor Bangladeshot ar idu ba Bharotot Chakma unor ami hi gorle baji paribo? First of all, mui je jinissan hobar sem, se jinissan olode Bharotor manuchunor tara jodi Jonosonghoti Somiti loi, Jonosonghoti Somiti neta unnoi, Sontu Group-o manuchunor neta unnoi, tara jodi ek somare idu ham goronde oi, bana tumi jattore khoti no guriba, tumi nijosso bipod dagi anor. Ei prosonge mui hom, Bharotot hoyekko Chakma jara samajik neta holan, jara jador neta holan, jara intellectual holan, ebong bideshot porjonto tara Jonosonghoti Somiti loi ham gotton. Tripurat meeting goron, onnanno jagat meeting goron, icche binneyo mo idu ekkan clarification icche, iggo manye Ingrejidi article lekkiye. Jibe nije Ingreji no jane, te Ingrejidi article lekkiye, Shanti Bahini unor je latest annual report. Mui just ei hodan hom, se jinissan olode tumiyo nije bipodot no pojjo. Haron je organization-no Pakistanor ISI loi ham gorer, je organization-no Rohingya unnoi ham gorer, je organization-no bagi Islamist-unnoi ham gorer, ba ham gorana sara hono option nei. Sibe Bharotot tumi jodi ei gorode oi, tara loi ham gorode oi, tumi nije bipodot poriba, ebong siyen bibhinno jone hobor pan, te tomar nijor hinamoi take care gorana uchit. Second, hiyo jone jodi mone goronde oi, bohut Jonosonghoti Somiti manuj puronottun dhuri agon de, tara do hono party hamo no gotton, iyen hamo no gotton, ami tarare ama organization-ot borebong, iyen guribong. Tumi nijei hobor po, hon hon jagat tumi onek somoy bipodot poro. Ebong Chungkit Liyongor je visit age, se visit-tan olode ekkan birat, hi hom, mane lesson tomatte. Toma organization-uno nojoro debak. Jedikke guri ei dejot Islamic songothonunore sorkare kora nojor de, sorkare idu Jonosonghoti Somitir neta honna honna bek list age, hudu document baneyon, hudu document no banan, bekkani list age, sigun honni organization-ot somadon, hon Buddhist organization-ot somadon, hon social organization-ot somadon, tarare togade baddo. Te tarare togebatte jene je tumi nijor bipodtan tuli no anno. Last-edi mui Bharotor manuchunore hom. Se jinissan olode tumi mone no gojjo je taralloi tumi ham gorle onno manuchune hoi no paribak. Tara bekkani hobor pan, Te senotte nijor baledotte tumi siyeni jodi durot thei parode oi, tumi durot thakko. Emon oi pare to. Ikke Bharotot tumi manuj so, besirbhag manuj, maximum manuj, bekkune sagori guri padon, bebsa guri padon, somehow tara jibika hinamai salebatte tara se hamani gotton. Te tumi amattun besi hobor po. Agartalat tara jara thago, Mizoram oine jara ago, Jonosonghoti Somiti manuchchune hene tara tenga salodon. Haron CHT Regional Council-e do hono se tenga un sigun no de. Manuchchunottun chanda do sidikke guri no ude. Hintu tarar biruddhe do allegation age. Se allegation olode drug trafficking goron, tara hinamai goru hinamai smuggling goron, Burmese cigarette nejan. Te tumi jodi siyenit jodi jorito thai de oi, sei pap nije hinamai, toma idu hinamai lembe puribogi. Te arokkan jinis, jiyen ei Bangladeshot ar Bharotot manuchchune sana uchit, se jinissan olode trap-ot no pojjo. Jonosonghoti Somiti te jodi ham gorede oi, te hono nijosso ham no gorer. Tar master agon. Se master-un ISI ok ba Bangladeshor DGFI ok. Sigun olakke trained professional organization. Tara ek ekkan input dinedi manuchunor maddhome tara bore dibak. Bharotor jiyen jigun Chakma agon, ekkan jinis tara no bujun. Se jinissan olode Jonosonghoti Somiti 2014-tun dhuri specifically Bharotot somibatte hodokkani plan baneye. Te sei planor moddhe ekkan olode Biju Mela. Manuchunore indi undi gurinei guri culture-or nange Biju Mela guri dena. Arokkan olode bibhinno dhoronor organization form guri dena. Onekei sunile harap pebak. Iyen matter of fact. 2014 sindi te Chakma National Council of India form oye. 2014 sindi te Tripura Rajya Samajik Parishad form oye. 2014 sindi te Arunachalot Biju Mela oye. 2014 sindi te Arunachalot Arunachal Pradesh Deprived People's Front bani don. 2014-15 sindi te Undujje Buddhor iggo film oye, jiyan bek manuchune huji oyon. Te iyenit honna gojje? Iyenit gojje de olode Sontu Larmar jameibo Rega Talukdar. Te manuchune idu dhormor nange, cultural action program nange emon bhabe somondoi, te tara jebak, te jene je manuchunore jene je tara influence guribakkoi, te manye mone goronne iune sotto hoda hodon. Kintu tara jekkan deep state agency unnoi Pakistanot Bangladeshottun ham gotton, se jinissan tara sadharon manuchune hoi no patton. Te siyot jelak birat hinamai desottun hinamai tara togi togi andon, mane travel agency-r maddhome. Te travel agency-r maddhome hi goron? Travel agency-r maddhome gele tui tarare passport di por, tor voter ID card di por, tui Aadhaar card di por. Te sini at ekkan appropriate time-ot dinei sini tara hi goron? Tore hina blackmail guribak. Tor Aadhaar age, tui uhulle, mui indi hedim, undi hedim. Te se jinissan to tara mo biruddhe gojjon to. Mo biruddhe gojjon, eta biruddhe gojjon, hinama onnanno neta uno biruddhe gojjon. Tara olode ST guri tara strike guribak. Te bekkune do ar hono tarare counter guribore no ejon, te bagi uni iye guribak. Te ek somoy obode, okay, tui tara ta hoda hoda suni suni, tui bidiredi thebe, bairedi jebe, tui Tripurat thebe, Dillit thebe, Bangalore thebe, tara hobakke, tui judi sidu thacche, amare judi support no goroj, ama ini join no goroj, oi, ami tore beji dibo. Ei je ekkan entire trap age, cultural program-or maddhome, bibhinno sobha somiti, organization-or maddhome tara guri ecchon. Te siyan do jekke guri ecchon sekke thik age. Te je muhurte Bharat sorkare ekkan firm decision loye, Jonosonghoti Somiti ei nuaribak, Islamic terrorist ei nuaribak, Rohingya refugees ei nuaribak, ele tara crime goron, Bharotot oshanti feladon, Bharotot crime guribak ki. Te siyeni golle, tumi jodi tarar loi cooperate goro de, Bharat sorkare tomare gudi tobo bujo. Ei dejot Bharat sorkare, Bangladesh sorkare hono ekkan ham guribo ki, Bharat sorkare guri tobo bujo? No tobo do, senotte do clear message. Ikko Deputy Commissioner, District Magistrate maddhome je curfew order-an gojjon, sen ekkan clear message. Te senotte ei desot jara manuj agon, Bharotot ba ei desottun bade desot jara manuj agon, tarar je bibhinno dhoronor module age, se trap-ot no pojjo. Se module-un tara nije no banan. Se module-un tarare already ei je Bharot birodhi je intelligence agency-un agon, siun ISI ok, DGFI ok, tara banei bunai, tara don idikke idikke guri goro, te tara gotte baddo oi. Hintu ikke ami onno situation-ot ei jiyegoi. Se situation-an olode ikke amar public oi jiyegoi. Te senotte desot ok, Indi ok, hiyo jone jodi tumi mone gorode Jonosonghoti Somiti tomar bobissot, Jonosonghoti Somiti jadotte ham goror, Bharot sorkaro dristigonottun Jonosonghoti Somiti ei muhurte Pakistani-unnoi ham gorer, Rohingya-unnoi ham gorer, Islamist-unnoi ham gorer, ebong emon ekko songstha jiguno manuchchune Tripurat eno aron para curfew jari guri de parer. Siyan olode reality-an. Te senotte jodi bajibar sode oi, bohut manuj agon, migration do ei hulettun u hule oi, ei hulettun u hule oi. Tumi jodi mone gorode oi, bile amar hujje UPDF-oi, tara thele thebak, ami thele thebong, please. Se stage-o par oi jiyegoi. UPDF, JSS siun Bangladesh-o hoda. Bharotot thebar ole JSS acceptable noi. Te Bharotot thebar ole JSS acceptable jodi noi di oi, te tumi hene ham guriba? JSS-or pore tumi hene ham guriba? Te senotte je ek ekkan jinis bairedi pudi uder, tumi siyeni nije read guri pariba, Ingreji news ani no bujile Google Translate goro, Gemini AI loi translate goro, buji pariba hi report olo, ba mui hono mije hoda hongor ne na, mor iyanot hono mije hoda hobar hono proyojon nei. Te senotte trap-ot no pojjo. Ditiyoto, Jonosonghoti Somiti manuchun, mui hobor pang ebong ami hobor pei, sobcheye chapot hono UPDF nei Sontu Larmattun. Sontu Larmattun sobcheye chapot hono MN nei. Sontu Larmattun hono gono ba onnanno organization nei. Sontu Larmattun sobcheye iggo manjor chapor ba ta di eggo hinamai family manjor bade chapot agode tumi. Haron tumi nijore nije express guri no paro. Bohut manuj ago, tumi case hene he Bangladeshot ei huledi diye iccho. Ar bohut manuj agon se huledi agon. Mui iyot, mui je jinissan hobar sem, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti as an organization, Jummonore represent guribar somoyan sej oye. Hitte? Karonan olode sidu tara hono andolon guri no patton, no guribak, andolon gorle Regional Council-o chair-an side guri dibak. Te ei huledi, ei huledi tomar jagai nei. Tumi bana mije hoda hobatte, toma manuchunore hobatte, tumi hobade. Te ei huledi tomar jehetu jaga nei, te tumi jeba hudu? Te mor hoyekkan proshno. Se jinissan olode Jonosonghoti Somitir je senior neta un agon, specially Ushaton Talukdar ar KS Mong Marma. Tumi do election-ot dari barela. Tomare sidikke guri project-o gora oye. Te tumi hi pela? Manuchchuno mujunge 10 November programot plus 2nd December programot tumi election guriba hone hoi, tumi ses porjonto election contest guri no pela. Te hi pela? Humiliation. Sontu Larma decide gorlo, te je hono ekko dolore no, iye guri, support guribo, tomar hono ostitto nei ar. Othocho hoto risk loi nilo hoda hoyegi. KS Monge even sosostro andolon ditiyobar guribar hoda hoyegi. Te siyeni ikke hudi jiyegoi, except ekka ekka Regional Council-o chairman, iye, membership ani baji age. Te Sontu Larma hare support guribo, siyen do mui ambo goyong. Siyen ami ama hoda noi. Parbotto News-ot sabiyon de, sittani bile bejjon, gunjon suru oye. Mehdi Hasan Palash-e hinamai article likke. Ebong se article likke de 2001 salot do sidikke gurinei guri Sontu Larma, Waddud Bhuiya ar Moni Swapan Dewanore jide diye, te ikke aro sei nitiyan dojje. Te sei nitiyanot je netaun agon, tumi siyanot hono bektigoto bhabe hinamai hissu lab peyo. Mui do mone goronge je neta une election contest guribak hoyon, siunor do ei hi hobo, mane, bejjoti sara hissu noi ar. Te senotte mor tara idu request olode, ei je somoy ecche, hoito jodi effectively contribute guri no parleyo, hoito nije nije already boi thanan good advice oi pare. Jonosonghoti Somitit jara ago, tumi hoito observe gorleyo no ho, ba mui hole oneke harap peba. Mui je jinissan observe gojjong, siyan olode Bangladeshot jekke bejalo dosat. Mui at least je first interim government 2006-7 salo sindi establish oye. Sekkettun dhuri mui degi ejongotte, hono ekkan bejal ole, thik se bejalano crucial moment-anot bajibatte, party-r jibe tarar neta age, Gautam Kumar Chakma India-t thai, India-t kenemo hoyek maj thei thai, jekke situation-an improve oi, te sekke ferot jai. Te ikke sedokke, mane, genuine health needs hoito thei pare, hintu at the same point of time, siyen te jodi deshot jodi obosta jodi 12 February election-o poredi jodi no oi de, tar decision will be different. Te at least manuchchunottun jara Jonosonghoti Somitit ago, twilights of your life, andolon suru gojjede odhikarotte. Andolon suru gojjede olode India-ttun support pebatte. Te ikke jodi odhikaro jodi andolon no guri di oi, jodi India birodhi oi jai di oi, te siyan do gai gai dega jai je se organization-no sej oi jiyegoi. Yes, siyan hoito ei, siyan hoito hinamai ei muhurte regional council-o chair-ot age hini, se jinissan nor, kintu more or less je organization-no pore Bharotor dokke ekko sorkare conclusion-ot lungegoi je tara ei dejot somanangi sastotte gom noi dejor, siyan sigon sagon decision noi. Te sei je siddhantoan Bharotottun ecche, bar bar mui je jinisani hoi jongor, ek ekkan jinis lagi age. Te siyan jodi dole dale jodi analyze guri paro de, tumi correct decision loba. Last-edi ekkan hoda hobar se. Iyot ikko degonge Tarun Chakma. AC room-ot buji thene jadore hi odhikar ani diba gai? Yes. Te mui je jinissan mone gorong, AC room-ot boi thene the je CHT Regional Council an piyon, siyen hinamai hi hobo, amatte birat obhisap oi pojje. Goda jattotte se banga chair-an obhisap oi pojje. Te mui jekke Jonosonghoti Somitir annual report-tan pojjong, manobadhikar longhonani nineni 1 tarik January tara jiyen release gojjon. Mui siyot ekkan jinis notice gojjong. CHT Accord jiyen tarar sobcheye boro bitti organization ijebe baji thebar. CHT Accord onusare je refugee-unor task force age, Land Commission-or meeting age, je Rangamati District Council-ot je Jummo-une sagori pebatte porikke di no paron, se bepare do Jonosonghoti Somiti hono program no nejai. Sontu Larma 19 July 2025 Touhid Hossain loi CHT Accord Implementation Committee-r meeting gojjon Rangamatit. Se minutes-ani hono publish no goron. Te je manuchchune nije hobor pan, CHT Accord honodin implement no obo BNP-e. Hono sorkare tarare implement no goribo. Te tara jodi mone goron de manuchchunore jodi bulon de oi bile ei CHT Accord-tan loi ami odhikar pebong, se chapter bo close oye. Se chapter bo close partially Bangladesh sorkare clear iye gojje, successive government, ar partially Jonosonghoti Somitiyo nije honodin andolon no gore, te senotte siyen sej oi jiyegoi. Te specially young jara po ago, jara Jonosonghoti Somitit ago, onnanno organization-ot ago, tomattun bekkunottun ekkan note gorana uchit. Se je songstha odo sat, Bharotot jodi Chakmaunor proti jodi sympathy no thai, Parbotto Chottogramot hono organization tigi patto noi. Te senotte Jonosonghoti Somiti 12 district-unottun finish. Parbotto Chottogramor hono organization jodi bobissote bajibar se thaide oi, Bharot birodhi ham no gojjo. Karon Bharot birodhi ham gurinei guri ekbar record-ot ei gelegoi, tumi siyan hinamai ar fele di patta noi. Te senotte ami jara Bharotot agi, ami Bharotor policy buji, follow guri, observe guri, ami je hodani hor, sini hono ekko particular dolore honjo pene se hodan noi. Iyan olode amar songram hitte ekhono porjonto tumi ekkan jinis degor, se jinissan olode Bharotot jedukkun songstha agon, sigune Hindu uno ugure jekke attack oi, tara hinamai ekkore hino bor golai tulon. Tribal uno ugure ole je ekka ekka tulon. Ei je ekka ekka guri tulodon, ekka ekka je tulodon, amare jodi Rohingya unun ani hor, ami jodi Islamist-une ham gurir hor, ami jodi criminal activities gurir hor, siyeni goru smuggling ok, drug smuggling ok, Burmese cigarette ok, ei je ekka ekka Changma-uno proti sympathy an age, siyeno side guri dibak. Te senotte Bangladeshot do sej oi obak, haron je style-e soler, jedikke guri hono andolon nei, guri no patton, Bangladeshot do sei sej oi jebak. Kintu ei je notice-an ecche, specially Sontu group-or maddhome, ami Bharoto manuchchuneyo suffer guribong. Haron amar proti manuchchunor ei dejot ekkan perception olode iyun Bharotor pokke. Kintu ami je Bharotor pokke noi, ami je Rohingya noi soman, ami je Islamic terrorist noi soman, te se jinissan ecche proof olo, te senotte Bharotot je samajik kormokorta, jiune somajor neta holan, Tripura dok, Arunachal dok, Mizoram dok, jara intellectual holan, tumi Bharotor Chakmaunore, Jonosonghoti Somitire promote gurinei guri, tumi mone mone tenga hene goro, je jattore hottoman hinamai khoti goror, se jinissan ei je Gomati district-or deputy commissioner-e, district magistrate-e je curfew jari gojje, dejottun Jonosonghoti Somiti, Rohingya refugee, Islamic terrorist, enuaran dhora guri je curfew jari gojje, siyen mulyayon gurinei guri nigilena proyojon oye, nole jatto idui sej obo. Te jat senyo oi para gurinei jar daitto ta palana proyojon age. Thank you.